Meneer André, die er 5 jaren hier woont in de Suralcoweg, die heeft een beetje slechte ervaring met politici. Hij twijfelt dus of dat alles gedaan zal worden. Vandaar dat hij zegt dat hij als controleur zal optreden. En zodra hij ziet dat deze zaken niet meer aangepakt worden, hij dan de media gelijk zal inschakelen. Un gi tangi fu a assembleelid kon na unu. Trouwens, ensrefi e si dya a fasi san a rei kon, a pasi. Oké. Mi na positief anga negatief. Positief anga negatief. A no a sma a yu. Te yu kon, te yu taki wan sani, efu mi si taki a no de a pasi, mi e taigi yu taki a no de a pasi. A no positief, na negatief. Oké. Leki fa a assembleelid e taki so. Taki, luku, na moiti un e meki gi unsrefi. Un e meki moiti leki fa Ladi go a taki anga a man, a kon. Oké. A taki wan sani so net. Taki moni no de, den kon miti wan legi kasi, mi no bribi. A sani dati mi no e bribi en. Efu wan minister ben e kisi 15.000 wan mun, dan baka tu mun dan yu o verhoog en, dan yu poti en 20.000. Dan yu o kon taigi mi taki moni no de. Efu juist moni no de, te yu kon sidon drape moni no de. Dan efu un ben e kisi 15.000 wan mun, dan yu mus bezuinig, yu mus puru moni fu den minister of directeur of sma. Efu na wan 2.000 of a 1.000 yu o puru, yu mus puru en. Dan a moni dati dan yu e spari en. Dan te yu spari en, dan yu e du den fuka san a kondre abi. Ma yu no kon taigi mi taki moni no de. A sani dati mi no e bribi a sani dati. Luku, mi o taigi yu wan sani. Mi bigisma, taampu taki nái seeka sani. Yu sabi san wani taki dati? Te un knapu enke fa un knapu e taki dya, a sani dati no e regel niks. Taampu taki nái seeka sani. Den man vorm wan groep fu den assembleeleden. Winsi wan minister, tu minister, enke fa a sani disi e du so, a minister fu OW kon. Ladi abi wan pikin dak dape. Un go seti wantu sturu, un sidon taki. Nownow san un e taki dya, leki san a e taki dya, dan di a o kmopo dya, dan a o gwe a Nickerie. Di a o kmopo dya, dan a o gwe a Coronie. Neks no skrifi tapu papira san un anga en e taki dya. Yu ede a no computer. Dan di yu o kmopo dya, di yu o gwe dati sei, yu kmopo dya, yu gwe dati. San un anga yu ben taki dya tide, yu fergiti dati. Yu no man onthoud bijna omen taki fu taki ini wan dei. Dan tra dei dan yu o tyari en. Luku te den, kon un taki den minister of san, te den o taki den o du wan sani. A wan langa tafra ede, a edeman sidon dati sei. Den sma san abi den problem, un sidon, un kari den problem san un abi an. A tapu tafra un sidon anga buku anga pen, un skrifi taki ya, Suralco pasi ben abi wan problem. Un o skrifi en, te anga sowan yuru, un mus luku san. Ma efu un kon, yu o knapu, ne un e taki. So, san un o bereik dape? Neks un no o bereik dape. Yu si den faya pali, luku nownow, luku a faya dati. Na mi bri san mi e denki na a man san e kweki fowru dape. San mi e ferstan, a poti den faya. Luku den tra presi. Faya no de. A roof ini a kondre. Luku, lasti mi frow e taigi mi taki a e frede fu rei kon nownow ini a pasi disi fu kon a oso. Fu rover. Sowan dungru pasi te neti, efu wan frow de ini en wagi e rei e kon, furuman, san a o man du? Èn te yu e kon beloof mi taki, yu e beloof mi taki disi anga un dati. Mi no e bribi, meneer Ganes, yu no kon taigi mi taki moni no de. Of so fa yu o bai a diesel poti a ini a wagi, a Poclain dape fu wroko dape? Fa yu o bai a oli poti dape? Nee toch. Mi dya bijna 5 yari kba. Luku, te mi e taki taki den man mus seti wan sani dati. Meki den, leki fa meneer Kode musu knapu dya nownow. Mi no e neem en kwalijk, ma a kon meki a si. A ben man kren go tapu a bergi dape go luku pe mi e tan. Pe mi e tan dape tapu a bergi, meki a ben kren go luku en. Dan a ben o taki moro pikinso weinig. Yu si? Tapu a bergi dape a ben mus go. San drape? Meki a ben waka go dape. Efu mi ben sabi taki a so mi ben o meki a saka even, dan a ben waka go dape. Dan a ben o si a situasi. Mi tan dya 5 yari kba. Mi no man puru mi verhuisbiljet. A pasi na a nen. A pasi, a kon, mi no sabi efu na en abi a nen dati. Ma mi no man du neks. Efu mi mus hari faya go dape now, go luku, na unu srefi e bai kraskaw e seti a pasi. Ma mi stem poti yu dape, winsi mi no stem gi yu, ma yu sidon dape, yu mu wroko gi a kondre. Mi no mu lon a yu baka. Daarom meki wi abi wan districtcommissaris anga en baka wrokoman. Minister de baka minister of sani, dan yu e kisi den districtcommissaris. Ma na sidon den man e sidon e nyan a moni, neks den man no e du gi a kondre. Kon si fa meneer Kode musu e reageer tapu a disi. Mi e begrijp a meneer. Ten aanzien fu tapu bergi, kande efu na wan tra parlementariër, dan a mi ben bika de eens nanga a bigiman disi. Ma mi persoonlijk, yu kan aksi den sma tapu bergi dape. Mi nanga meneer Mai nanga wan heri delegatie, meneer Kuse fu Bakasei, ala den sma dyaso. Mi ben kon dape kon du oriëntatie, vergader nanga ala den sma dape. Dus mi sabi a situatie fu dape. Ma leki fa a minister fu OW ben taki fan, middelen no ben de fu du bepaalde wroko ini Para, Brokopondo nanga Sipaliwini. Dati ben de a situatie. Èn san a volk mus begrijp ook tu, yu leki DNA-lid, yu no de ini a uitvoering. Na leki fa a bigiman disi taki so, dan wi e teki wi e tyari go. Yu begrijp toch? Dus mi sabi a situatie dya na Suralcoweg. Dya mi ben meki propaganda, meneer Ladi dya srefi. Dus mi sabi a gebied dyaso. Ma mi nanga a bigiman disi na tapu a sem punt un de. Yu begrijp toch? Dus mi sabi san e psa dyaso. A oriëntatie fu a gebied un sabi en. Yu begrijp? Ten aanzien fu taki moni no de, moni de nanga disi èn dati. Moni de nanga moni de, na tu verschillende sani. Nownow de fa den man opo moni dyaso. Wrokoman, granlanti opo wrokoman moni. A no dati taki moni de ete fu du bepaalde bigi projecten. Ala regering san sidon, yu e wani du zoveel als mogelijk gi a volk. Yu begrijp toch? Ma efu granlanti taki a moni no de, a minister taki a moni no de. Mi no abi moni. Unu no de ini a uitvoering, unu no e si go ini a patu. Yu begrijp toch? Dus soms den sma mus man sabi a verschil fu yu leki fu parlement nanga a uitvoering. Dati na den minister. Dus mi begrijp a meneer taki a situatie, kande a man no e firi bun, a sani no e go leki fa a man wani. Mi begrijp a man. Mi srefi, efu nownow de, efu Para ben kan de leki Paramaribo, mi bo breiti o langa. Ma den man taki fa wani man wani, gi man no e gi so. Begrijp? Dus mi begrijp a meneer. Den taki a wan taki e tyari taki. Wan taki e tyari taki. Fa mi e taki dya, mi no e blame a papa disi yere. Efu yu no si go ini a patu, dan yu á mu taigi mi taki a so. A de, a no de. Efu yu no e si go ini a patu, yu no mu taigi mi taki a de, a no de. Taki yu no sabi fa a patu de. Meke un meki muiti, meke un e taki anga unsrefi. Dan yu e kon, den taki switi fu libi na korkori. Ma efu yu no e korkori mi, dan mi e si san yu e du. Luku lasi. Zonet mi e taki wan sani taki moni no de fu Brokopondo anga Para anga san. Mi ben o taki wan sani, ma mi o libi a pisi dati. Moni no de fu Brokopondo anga Para anga sani. Te wan man, yu sabi fa den man e luku en? Mi a no fu now. Jaren 70 mi sabi, mi no skoro. Ma fanafu NPK, PNR, den ten dati, VHP kon miti now, anga den nyun wan san e opo dya. Mi sabi furu, mi e arki nieuws. A daarom meki mi e taigi den pikin fu mi taki un mu e arki nieuws. Yu no mu kon aksi mi sma na a minister fu NH. Yu e go a skoro. Yu no mu kon taigi mi taki moni no de dya fu seti en. Efu winsi sma fu Para, yu no feni zetel a Para. Winsi yu no feni zetel a Brokopondo. Winsi yu no feni zetel a Nickerie of pe. Ma tide yu sidon dape leki president of minister fu du wan sani gi a kondre. Yu mu du en. Efu yu no du en, tamara te yu o waka kon a mi mofo doro kon taigi mi taki yere no brada, stem poti mi, mi o du en. A mus kan mi san mi o wai go a wan se gi yu. Yu si en? Mi luku a wan video fu meneer Santokhi pe a go a wan frow, a frow taki mi no man bai smenti, mi no man bai sani fu du a oso meneer. San a taigi a frow? Stem poti wi. Dan wi o du en. Wan bord fu meneer Santokhi ben de a highway. Wan den bigi frow tijdens verkiezing. De anga en dyakti ne en skowru. Taki stem poti mi, ala den santi pasi wi e seti den kon. A seti den kon. A no seti den kon toch. Omdat efu yu leki fa a brada e taki zonet. Te den man e luku en taki te a no feni zetel dape, a no e wroko gi dape. En dati no mag. Want tamara di yu o kon a mi mofo doro di mi o bai mi kamisa go a wan se gi yu, dan yu o taki mi gaanenge. Meki den man seti den structuur bun. Tamara di den o kon a mi domo fa na a sama a yu. Mi o yaki yu. Mi na positief nanga negatief. Mi o yaki yu. Yere meneer Kodemusu. Dus efu yu no wroko, den man o yagi tra leisi. Toch? Meneer Ganesh, dan mi o meki wan foto fu a sani disi nownow. Dan mi o skrifi a datum. Luku mi telefon dya. Mi o teki a nummer na a wagi fu yu. Dan mi o meki wan foto fu a sani disi tide. Dan mi o poti a datum. Dan di a o busibusi leki san yu ben aksi baka 6 mun. Dan mi o wakti te a o psa 6 mun, want mi sabi taki a o psa. Dan mi o bel yu meki, mi no kari no wan man, yu wawan mi o bel. Dan mi o taigi taki meneer Ganesh, kon luku a situatie. Te yu kon beloof mi taki a so yu o du, kon luku a situatie. Omdat mi de wan man positief nanga negatief. Mi o luku yu ete, a no, mi á musu yu, a leti enke fa yu taki kaba, moni no de. Wi o oli a wan se. So, dan mi o luku yu. Dus yu o controleri a sani. Ya, mi o controleri en, mi taigi yu wan sani so net. Yu si pe yu e si a tiki dape? Mi denki a dape a waterleiding buis stop. No, no, a de dya. A dya a de toch? Disi sei a de leti dya toch? Olanga yu tan dya kba? 35 yari. Luku pe a stop. Luku pe a waterleiding buis stop leti dya. 35 yari langa. A man disi, luku pe a de leti tapu a uku dape. Toku a no man, ya, dape yu kmopo. Toku a man no man feni watra dape, dan mi di de moro pikinso fara dan. Mi no mus kori yere, meneer Ganesh. Yu si te den man go sidon dape, te yu stem poti den man dape, den man kba anga yu. A no ala, want efu yu no de na a posisi fu meki moiti, yu o go e taki omeni yu wani, ma a no o yagi, neks no o yagi. Na soso taki gwe a winti nomo. No, ma un si tide dati meneer Kodemusu beloof wantu sani. Èn un bel mi, meneer Ladi mus bel mi ook tu. Èn dan so wi e controleri a sani toch. Unu leki gemeenschap èn unu leki media, dati a wroko. Toch, efu baka 6 mun yu e si dya busi, èn watra no e regel, grontori no e regel, dan wi e bel mi, dan leki dya wi e du a interview baka tapu a uku fu Dakbedekkerweg nanga Suralcoweg. Dan yu kan memre meneer Kodemusu baka den beloftes. Èn dan wi o kibra a opname disi, dan wi kan drai a opname dati ook tu baka. Wi e meki wan deal tide? Oké. Oké. Eigenlijk meneer Ganesh, a pasi disi Suralcoweg, mi denki a e go fadon te na a Santigron, fa den e kari, Reeberg, Santigron dati sei. Na wan belangrijk verbindingsweg dya. Waardoor efu a pasi disi, mi no e taki fa mi asfalteri gi mi, gi a Sranan volk, want someni wagi e psa, yu no abi go de ini a drukte dati sei, yu kan boro dya snel, boro fadon gwe a, fa den e kari, gwe a sani dati, Nieuw Weer gwe dati sei. Ma sma o kon rei dya, luku fa meneer Kodemusu rei kon dya na gbuk, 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 gbuk. Go luku a wagi, go luku den wagi onderstel nownow. Dan un taki so, mi o meki wan foto. Dan mi o bel yu baka, baka 6 mun.